Саха Республикатын хатыламмат кэрэ куолаһа, СССР народнай артыската, билигин да кэрэ чуор куолаһын сүтэрбэккэ норуокка биһирэнэр ырыаһыт Анегина Егоровна Ирина үбүлүөйдээх 80 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыгар үрдүк таһымнаахтык ыытылла туралларыттан сүрдээҕин астынабыт уонна киэҥ туттабыт. Анегина Егоровна олунньу ый үс күнүгэр Үөһээ Бүлүү оройуонун Дүллүкү нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Ырыа куттаах кыыс сүүрэн-көтөн элэстэммит оҕо сааһа Үөһээ Бүлүү Намыгар ааспыта. Оччолорго сүүрбүт-көппүт сытыы кыысчаан аҥаардас ырыанан эрэ буолбакка, спорт өттүгэр эмиэ дэгиттэр талааннаах эбит. Дэлэҕэ даҕаны сорох аймахтара кылааһын оҕолоро Анегинаны спорт өттүнэн барара буолуо диэн сабаҕалыахтара дуо? Киһи туох үлэлээх-хамнастаах буолара оҕо эрдэҕиттэн биллэр дииллэринии, Ангина отой кыра сааһыттан ырыаны өрө тутан, туохха барытыгар ырыанан сылдьар буолар этэ диэн ийэтэ Анна Николаевна ахтан-санаан ааспыттаах. Онуоха Нам нэһилиэгэр ырыа кэрэ эйгэтигэр уһуйбут уһуйааччыларын Георгий Никифоров, Мария Константинова курдук республикаҕа биллэр дэгиттэр талааннаах мелодистары, ырыаһыттары сүрдээх истиҥник ахтан-санаан ааспыта буолар. Манна даҕатан эттэххэ, кыра кылааска үөрэнэр кэмигэр Гран Григорян кэлэ сылдьан бэлиэтии көрбүтүн да ылан көрдөххө, Ангина чахчы улуу ырыаһыт буолара олоҕун оҥкула оҕо сааһыттан оҥоһуллубут эбит диэн бэлиэтиир арааһа сыыһа буолбатах буолуохтаах. Үтүө күн буолуохтун күндү оҕолор, учууталлар, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Бүгүн төгүрүк остуол тула биһиги биир дойдулаахпыт, киэн туттар ырыаһыппыт Анегина Егоровна Ильина 80 сыллаах үбүлүөйдээх күнүн көрсө эһигинниин сэһэргэһэ, талааннаах ырыаһыт олоҕун, айар үлэтин эһиэхэ, оҕолорго, кэлэр кэнчээри ыччаттарга сырдатаары үөрэ-көтө муһуннубут. Этиллибитин курдук, Анегина Егоровна Ильина Дмитриева уһулуччулаах опера ырыаһыта, Сэбиэскэй кэм Россия опернай искусствотын бөдөҥ бэрэстэбиитэллэрин ортотугар бочуоттаах миэстэни ылар. Кини Саха сирин вокалистарыттан бастакыннан Бүтүн Союзтааҕы уонна норуоттар икки ардыларынааҕы вокальнай конкурстарга чаҕылхай кыайыылары ситиспитэ, Онон төрөөбүт республикатын музыкальнай культуратын эрэ буолбакка, бүтүн вокальнай оскуолатын сэбиэскэй искусство аатын суолун өрө көтөхпүтэ. Дмитриевнаҕа. Вера Дмитриевна, билигин эһиэхэ бу Анегина Ильина олоҕуттан уонна айар үлэтиттэн слайданы көрдөрүөҕэ. Үтүө күннэн күн олоҕуттан айар үлэтин билиһиннэриэм. Илина, Илина Анегина Егоровна бу баар оҕолор көрүнэрэ. Кини СССР народнай артыыската, кэргэнэ Дмитрий Петр Никифорович Тулдук диэн буолар. Суруйааччы, тылбаасчыт, элбэх кинигэ ааптара. Платон Алексеев Ойуунускай аатынан Саха академическай театрыгар үлэлээбитэ. Олунньу үһүс күнүгэр 1943 Үөһээ Бүлүү Дүллүкү нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Аҕата Егор Иванович Дүллүкү оскуолатыгар байыаннай үөрэх учууталынан үлэлиирэ. Егор Ильич сэриигэ барарын туһунан бэбиэскэни туппута. Ийэтэ Анна Николаевна кыракый кыыһын көтөхпүтүнэн олорон хаалбыта. Кыракый Ангелина ийэтинээн Анна Николаевналыын уҥуоргу Намҥа аймахтарыгар чугаһаан көспүттэрэ. Аҕалара сэрииттэн кэлээтин учууталлаан барбыта. Оскуолаҕа кыракый Анегина кимнээҕэр да элбэх ырыаны билэрэ, үөрүүлээх тэрээһиннэргэ биир бастыҥ уонна актыыбынай кыттааччы буолара. Анегина Егоровна бииргэ төрөөбүттэрэ бары уолаттар, соҕотох кыыс. Э икки кыыс. Икки эрэ кыргыттар. Анегина Егоровна 1999 94 сыллаахха Дьокуускайдааҕы үрдүкү музыка оскуолатын вокальнай факультетын сэбиэдиссэйэ уонна академическай ырыа кылааһыгар педагогунан үлэлиирэ. Үлэлиир. Уонна бу кини наҕараадалара буолар. Все. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр, ыалдьыттарынан буолаллар. Мэйик сүрүн оскуолатын төрүт культураҕа учуутала Федоров Владимир Афанасьевич уонна Василий Николаевич Титов аатынан культура киинин уус-уран салайааччыта Федотова Джанна Никитьевна, Мэйик сүрүн оскуолатын музыкаҕа учуутала Семенова Любовь Романовна. Үчүгэй мин дойдум күөх сааһа, күөҕүнэн чэлгийбит алааһа, күөрэгэй чыычааҕым ырыата, кэҕэ кыыл чоргуйар куолаһа. Үчүгэй мин дойдум күөх сааһа, тыыныахха сибиэһэй салгына, саҥардыы тыллыбыт мутукча сытынан сыһыыга туолбута. Диэн этии тылларыгар даҕатан Анегина Егоровна аҕатын үлэтинэн элбэх сиргэ олоро сылдьыбыттара. Ол курдук биһиги да мэйикпитин тумнан ааспатахтара. Аҕалара Мэйик оскуолатыгар үлэлээн-хамнаан ааспыттаах ол туһунан кэпсииригэр тылы биэрэххэйиҥ, Мэйик сүрүн оскуолатын төрүт культура учууталыгар Федоров Владимир Афанасьевичка. Үтүө күнүнэн бу биһиги биир дойдулаахпыт бүтүн Саха эрэр буолбакка, бүтүн Россия үрдүнэн аан дойду биллибит Анегина Егоровна 80 сааһын көрсө бу бүгүн биһиги төгүрүк остуолга Мэйик сынньалаҥ киинин Василий Николаевич Титов аатынан кулуупка устан олоробут. Анегина Егоровна Ильина бу Мэйик нэһилиэгиттэн быһаччы силистээх уонна мантан үүнэн-сайдан кынат үүнэринэн тахсыбыт диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, Мэйик нэһилиэгэ бу Үөһээ улууһугар биир саамай кырдьаҕас нэһилиэктэриттэн биир бастакылара диэн киэн туттан ааттыыбын. Ол курдук бу Мэйик нэһилиэгэ былыр-былыргыттан олоҥхо, үҥкүү, ырыа уонна былыр-былыргыттан бу хайа баҕарар сир-уот сүүрүк аттарынан быһый, сымса, күүстээх дьоннорунан аатырар эбит буоллахха, ол бары бэлиэ барҕа барыта Мэйик нэһилиэгэр толору баар диэммин ааттыахпын баҕарабын. Ол курдук оттон бу сыспай сиэллээҕинэн сырыһыннаран этэр буоллахха, Тоһуонньа Мүлүк диэн бу Бүтэй Бүлүү түөрт улуустарыгар тэҥнээҕин булбатах иннигэр түөрэм туйахтааҕы түһэрбэтэх улахан чулуу сылгы төрөөн-үөскээн ааспыта. Уонна ол курдук бу Саха сиригэр хапсаҕайдаһан тустууга бүтүн Саха сиригэр аан бастакыннан хапсаҕайдаһан тустуу муҥутуур кыайыылаанан буолбут Малин Кэнчэ Степанов Бучугурас эмиэ бу Мэйик сиригэр төрөөн, үөскээн ааспыттара. Онно тиэбии биһи олоҥхоһуттарбыт, оһуохайдьыттарбыт этэргэ дылы эмиэ Саха сиригэр ааттара-суоллара киэҥник биллибитэ. Онон да буоллаҕа буолуо бу Бу биһиги отой бу дойдуга төрүү иликпитинэ диэн этиэхпин баҕарабын. Мэйик нэһилиэгэр бу аҕалара Ильин Егор Иванович манна учууталлыы кэлэригэр, дьиэ кэргэнинэн кэлэллэригэр Анегина Ильинаны бэрт кыра баҕайы кыыс Оккуодай диэн алааска дьону кытта олорбуттар диэн ааттыыллар. Ол онно кинини кытта биир саастыылаах үөлээннэхтэрэ бу күн бүгүн да кэпсииллэринэн Өйдөөх сытыы баҕайы иирэ талах курдук һиппиньиэс баайы кыыс сүүрэн-көтөн бу оккуодай кырдаларынан сүүрэрин-көтөрүн уонна биир дьиктини муодаргыы көрбүттэринэн кини бу гимнастиканнан араас акробатическай трюктэри бу билиҥҥи термининэн сыаналааннар ханыылларын билинэллэр. Ол курдук кини ол Оккуодай халдьаайыларыгар уонна Оккуодай олорор дьиэтин тэлгэһэтигэр куруук онон билэтэргэнныы имиллэн хомуллан араас оннук түрүктэри ити көрдөрөрүн сөҕө-махтайа көрүллэр эбит. Оччотооҕу оҕолор билигин үөлээннээхтэр. Билигин бу биһи ортобутугуттан баар дьоннор даҕаны иһин биир үөлээннээхтэрэ эмиэ итинник бигэргэтэн кэпсииллэр. Ону мача уһуннук, наа оннук Олорботохтор быһыылаах, Алигина Ильина ол оннук оттон кылгас кэмҥэ онно аҕатын кытта оннук олорон, бу Мэйик нэһилиэгэр оннук суолу-ииһи хаалларан, Мэйик дьоннору оччоттон баччаҕа дылы бу Анегина Егоровна Ильина Мэйик сиригэр-уотугар олорон оскуолаҕа үөрэммитэ диэннэр киэҥ туттан ааттыыллар уонна онно биһиги оннук бигэргэтэбит даҕаны. Онтон кэлин аҕата Дьөгүөр Иванович 1970 сыллар диэки. Бу Саха Республикатын Саха сир үтүөлээх учуутала Евдокия Афанасьевна Егорова кинилэр аймахтара манна аҕалан учууталлата сылдьыбыта. Онно биһиги бэһискэ үөрэнэр этибит. Онно Дьөгүөр Уйбаановы манна бэлиэтээн ахтан аһарыахха наада. Ити байыаннай үөрэҕи үөрэтэринэн эбитэ дуу, уонна бэйэтэ үрдээх дьиппиэ баҕайы, кытаанах баҕайы киһи толло, торулла көрөр киһитэ эбит этэ. Бэйэтэ Аҕа дойду Япония эриитигэр сылдьыбыт кыһыл сыл суолдьаннаах бэтэрээн киһи онно тылы-өһө этэргэ дылы дуоспуруннааҕа уонна бэйэтэ киһи быһыытынан чиҥэ, этиитэ барыта туолара эрэ этэрэ үрдээх оннук биһиэхэ биир тугу бэлиэни хаалларбыта. Уонна онно үөрэтэ сылдьар кэмигэр мин били саха литературатын сүрдээҕин оччоттон сонургуу истэр билэ көрө сатыыр этим онно Марба диэн бу күндү суруйуутун туох да сүрдээхтик онно бэйэтэ ханаата хараастан бу чыычаах диэн оҕо бу чааккох адьынан түһэн ол тааһыгар харан өлүүтүгэр бу кинини ойууга таххан ким да көрбөт ыт мунна баппат ыккыйыгар ычыкыныгар илдьэн бу оҕону кистииллэрин туһунан бэйэтэ сүрдээхтик кэпсээбитэ биһиги оҕо сааспытын уйулҕатын сүрдээҕин көтүппүтүн мин умнубакка саныыбын. Бу манна ити баарын этэн аһарбытым курдук Айыына Егоровна Ильина Мэйик нэһилиэгэр кэлэн олорон барыыта бу биһиги Мэйикпит нэһилиэгин сирэ-уота сөбүлээбитэ иччилэрэ уонна итэҕэлбит киниэхэ сүрдээҕин сүгүрүйэн бу кыыс мантан дабыдала кытаатан куорсун анньынан кынатын үүннэринэн бу аан дойдуга биллэр улахан ырыаһыт буолбут эбит диэҥҥэ Мэйик нэһилиэгэр кэлэн барбыта кини олоҕун дьолун төлкөтө эбит диэн мин ааттыахпын баҕарабын. Итингэ биир холобуру этиэхпин баҕарабын бу биһи нэһилиэккэ эмиэ бэрт кыра саастарыгар уонна манна төрөөбүт-үөскээбит бу Чолбон диэн уруу группа аан дойдуга аатырбыт уруу группа эмиэ Ильиннэр, Балигина, Ильина аймахтара бу Мэйик нэһилиэгэр эмиэ манна оҕолор сорохторо күн сирин көрөн бу мантан төрөөн үөскээн бу эмиэ бу Мэйик нэһилиэгиттэн эмиэ кынат үүннэринэннэр эмиэ улахан биллэр-көстөр улахан улуу группа уонна артыыстар буолар үүнүүлэр. Онон мин манна Мэйик нэһилиэгэр аҥардас ол кинилэрэ буолбакка манна кэлэн үлэлээн-хамсаан барбыт дьоннор бары үүнэн-хайдан бу Мэйик нэһилиэгин улахан укулааты ылан бараллар эбит диэн бэлиэтэхпин баҕарабын. Онон ити бүгүн бэйэм ити кылгастык кэпсээн аһарбыт бу улахан народнай ырыаһыт Анегина Егоровна Ильина туһунан бэрт кылгастык итиирдик этиинэн этиинэн бэйэм ахтыыбын түмүктүүбүн. Анегина Егоровна элбэх улахан күрэхтэргэ кыттан кэккэ ситиһиилэрдээх. Ол туһунан сырдатыаҕа Василий Николаевич Титов аатынан культура киинин уус-уран салайааччыта Федотова Джема Энкейдена. Оҕолор үтүө күнүнэн биһиги буоллаҕына бүгүн биһиги Аан бастатан турарыттан Үөһээ Бүлүүлэр, Саха сирэ, бүтүн Сэбиэскэй Союз биллэр киһитин Анегина Ильина аҕыйах сааһа туолбутун бэлиэтиибит. Онно аналлаах мероприятие кэлэн олоробут. Анегина Ильина буоллаҕына отой кыра сааһыгар кини 14 сааһыгар Дьокуускайдааҕы туох Дьокуускай куоракка педучилище оччотооҕу педучилище диэн баар эбит. Ол педучилищеҕа буола сабыс-саҥа вокальнай отделение диэн арыллыбыт. Ол арыллыбыт вокальнай отделениеҕа да кини баран туттарсан, кини бастаан онно подругаларын батыһан барбыт эбит. Онно кини оҕо эрдэҕиттэн оттон ыллыырын наһаа сөбүлүүр эбит, онно баран ыллаан, ыллаабытыгар кинини талан ылбыттар. Оччолорго кини баара-суоҕа уонна 14 эрэ саастааҕым. Кини Дьокуускай куоракка иккис нүөмэрдээх саха, саха биир хаамай сахалыы саҥалаах оскуоланы бүтэрбитэ. Иккис кылааһы кэнниттэн кини онно киирбит. Онтон дьэ кини ол иккис курсу бүтэрбитин кэнниттэн, курсу бүтэрбитин кэнниттэн аны дьэ туох Москватааҕы консерватория иһинэн үлэлиир туох баар эбит. Эмиэ училище баар эбит, вокальнай искусствоҕа үөрэтэр. Ол туохха кэлэннэр эмэ нобуор буолбутугар дьэ аны онно кытыннарбыт учуутала. Онно кытыннарбытыгар буоллаҕына эмэ бу Анегина Ильинаны эмэ талан ылаллар, элбэх оҕотто. Уонна дьэ кини онно ол Московскай туохха үөрэнэ барар. Консерватория иһинэн училище диэн баар. Ол училищеҕа үөрэнэ барар. Ол үөрэн барбытын кэнниттэн аны ону бүтэрбитин кэнниттэн аны кинини. Бу талааннаах отой кырдьык даҕаны талааннаах кыыс сиидэрдиэннэр аны үргүччү консерваторияҕа туттарар. Уонна ол консерваторияҕа туттаран эмиэ үөрэнэ сылдьан 1967 сыллаахха бүтүн аан дойдутааҕы международный конкурс диэн баар. Пражская весна диэн Чехословакияҕа ыытыллыбыт. Онно буоллаҕына дьэ манна ыллыҥ даҕаны чэ эн барар буоллуҥ диэн буолбатах. Онно буоллаҕына дьэ элбэх баай конкурса кини онно үс төгүл үс тугу конкурса. Бу киһи баранан баран онно ыллыыра сөптөөх туһуохтуу диэн онно дьэ ырыаны кырдьык үчүгэйдик билэр профессордар кэлэн талан ылаллар. Талаллар. Онно бастакы тууру ааһар, онно бүтүн Хэбиэскэ ойуус диэн оҕолор оччотооҕуга улахан да улахан территория билигин кинилэр элбэх судаарыстыба 15 туһунан судаарыстыба буолан олороллор оччотооҕу билигин Россия төһө да киэҥин иһин өссө киэҥ дойдуттан онно дьикин бүтүн Сэбиэскэй Союзтан талыллан дьэ онно барар онно баран буоллаҕына дьикини киниэхэ бу үрдээх улахан туох үктэриллэр бүтүн Сэбиэскэй Союз аатыттан баран кини онно ыллаан ыллыахтаах ол международный конкурска онно тиийэн буоллаҕына эмиэ Элбэх баайы киһи кэлэр, элбэх баайы судаарыстыбаттан киһи бөҕө кэлэр. Дьонно дьэкин эми ыллаан, эми үс тууру үчүгэй баайдык ааһан хаала бардым. Онтон буолаана дьэ били маны испиэһэк тахсар, били эмиэ конкурс аты конкурс буолла. Бу манна кимнээх кыайбыттарый диэн. Онно кини бэйэтэ кэпсииринэн буолла үрдээх миэхэ эппиэтинэстээх этэ диир, тоҕо диэтэххэ мин бүтүн Сэбиэскэй Сойуус аатын көмүскүү барбыт эбиппин. Онтон тиийэн бараммын үрдээҕин долгуйбутум диир, ол да буоллар кини ыллаан аны дьэ туох таһаарбыттар, онно первый лауреат диэн суох эбит, ким кимиэхэ биэрбэтэхтэр. Онтон иккис лауреат степеннээх лауреат биһиги Анегина Ильинабыт буолбут. Онон буоллаҕына кини бу Пражская весна диэҥҥэ диэн кыайыылааҕа буолла. Бу 67 сыллаах буолла. Сөп. Онтон буоллаҕына дьэ кини кини онно Московскай консерваторияҕа үөрэнэригэр Нина Львовна Дарыляк диэн ити аатырбыт ырыаһыттар барытын үөрэппит профессор бар. Ол кини кини онно үөрэммит дьоллоох этим диэн кини ону кэпсиир. Онтон кини онно үөрэн онно кини мин үөрэнэн бүтэрдим үөрэхпин бүтэрэн бараммын хайаан даҕаны дойдубар аҕам иһигэр баран үлэлиэхтээхпин диэн ааттанан кини Витолинскай аатынан театрга кэлэн диэн опера ырыаһыта буолла. Ол иһин кини опера биһиэхэ буоллаҕына ким диэн опера баарый Ньургун Боотур диэн операны оччолорго эмиэ туруораллар этэ. Федот Потапов туруорбут оператыгар кини онно кими ыллаабыт үтүө бокуону ыллаабыт ыллаабыт эбит. Онтон буоллаҕына 1972 сыллаахха урут буоллаҕына туох Хэбиэскэ хойуу саҕана Хэбиэскэ Хэбиэскэ хойуу саҕана бүтүн Союзтааҕы грамзапись диэн улахан баай тэрилтэ баар. Олор буоллаҕына биирдэ эмэтэ көрбүккүт буолуо улахан баай пластинкалары таһаараллар. Ол пластинканы эмиэ таһаарарга буоллаҕына ыллыҥ даҕаны билиҥҥи курдук дьэ били бу тилдик маннык гыннардыҥ даҕаны уста сылдьыбаккын. Онно буолла эмиэ улахан пластинка киниэхэ аналлаах пластинка ырыаһыкка аналлаах пластинка тахсарыгар эмиэ улахан мунньах куонкурус кэнниттэн дьэ биирдэ таһаараллар ол пластинканы. Онно 1972 сыллаахха киниэхэ аналлаах кини маннык портрет портреттээх грампластинка таххар 72 сыллаахха. Онтон буоллаҕына дьэ кини тирдик элбэх тохтарга сылдьар уонна киниэхэ буоллаҕына аны туран буоллаҕына опернай ырыаһыкка мээнэ киһи Хэбиэскэ Сойуус народнай артыыһа диэн туох буоллаҕына биһиэхэ киниэхэ эрэ баар. Киниэхэ эрэ баар, бэйэбит даҕаны аҕыйахпыт, норуот аҕыйах Биһиги курдук аҕыйах ахсааннаах норуокка кини курдук Сэбиэскэй Союз опернай артыыһа буолбут киһи почти уохта кини оҕото курдук ээ. Онон буоллаҕына биһиги оҕолор эһиги кини Анегина Ильинаны отой үчүгэйдик культурабыт сулуһа буоллаҕа. Онон буоллаҕына эһиги кини олоҕун уонна кини титулун үөрэтиэхтээххит уонна билэ сатыахтааххыт. Тоҕо диэтэххэ ханна баҕарар үөрэннэххитинэ, баар Абдул кини Анелина Ильина диэн кимий диэтэхтэринэ, эһиги ону эндэппэккэ билиэхтээххит. Уонна буоллаҕына туох диэри гынным, кини буоллаҕына аны туохха Хаама улахан театр, Хебеско үскэ хаамай улахан театр, Большой театр диэн баар. Онно мээнэ киһи киирдиҥ даҕаны эмиэ опернай ырыаһыт ыллаан киирэн барбат, онно эмиэ талыллан ыллыыллар. Талыллан ыллыыллар, онно буоллаҕына кинини буоллаҕына үс ыйга стажировкаҕа ыыталлар. Онно стажировкаҕа диэн буоллаҕына кини онно опернай партиялары толоруохтаах, үчүгэй опернай партиялары. Онно кини кими Пуччини диэн итальянскай композитор Чио Чио Сан диэн оператын главнай партиятын толорор уонна Римский Корсков царская невеста диэн Любаша эмиэ диэн самый главный партияны толорор. Итини эмиэ мээнэ киһиэхэ ити оҕолор биэрбэттэр. Онно эмиэ дьэ испииһэгинэн уонна отой үчүгэй ырыаһыт эрэ биэрэллэр ити партияны. Онон буолаанна биһиги эмиэ киэн туттабыт. Бу биһиги Анегина Ильинабыт улахан театрга Чио-Чио Сан курдук улахан уонна Любаша улахан туохтара оруоллары ыллаабытыгар диэн. Ону өйдүөхтээхпит. Онтон буоллаҕына кини буоллаҕына бу бу күннэр кэмнэргэ үс кинигэни таһааттарда. Аан бастаан буоллаҕына нуучча классиктарын туохтарын произведениеларыттан ыллаабыт туох кинигэ үс томнаах кинигэни таһааттарда. Ол классиктар ырыаларыттан. Онтон бу иккиһэ буоллаҕына аан дойду диэн эмиэ баар. Аан дойдуга омук композитордарын улахан үчүгэй туохтарын айымньыларыттан ыллаабыт ырыаларыттан иккис тома ол буолла, үсүһэ буоллаҕына биир хахайын битиэринэ композитордар, мелодистар бааллар, ол олор ырыалар ырыаларын түмэн ол кини ыллаабытын туохтан нуоталаан өйдөөн ол ырыалары үс томнаах кинигэни таһаартарда. Онон буоллаҕына туохпун итинэн бүтэрэбин. Эһи өйдөөн истибиккит буолуо диэммин эрэнэбин. Дьиэммин кэнтигэ эти этитиэһэп түбэһэннэр эти Прага хаспыта диэҥҥэ тыһын тохсалту хэттэ аллаахха кини улахан үрдүк званияны ылар. Ити кэмҥэ мин биирим муодаргым ити Прага ылыан иннинэ эбитэ дуу, ылан баран дуу мин төрдүһүн сүрүлэрбит сылбар алту хэттэ улаалар эбит 66 эбитэ дуу. Оччотооҕу булпутугар манна күһүөрү халлаан хараҥарар буолбут кэмигэр агит бригаданан манна кэлэн ыллыы кэлээччиттэр. Онно эдэркээн баайы кыыс этэ, осколон үөрэх баянист этэ, Мария Константинова, Мария Иванова баалларын өйдүүбүт. Ол онно Анигина Ильинаны ол манна үөрэнэн олорон барбыттара диэн сураҕы истэр буоллахпына, илэ аан бастан онно төрдүһүн тэрин көрдүм. Оттон сэттэ сыллаах этим быһыылаах дьаныйым. Онно оччотооҕу кулуупка көрдөрүүгэр онно осколуон дьөҥөрө баянынан доҕуһуоллуулар онно ыллыы турар этэ. Хоҥор дьириэмпэрдээх этэ. Уонна бу манан тимэхтэрэ маныаха мин өйдүүрбүнэн этэ. Уонна чуолкалаах баттахтаах уонна ол хоҥор тугун дьириэмпэрэ курдук манан курдук түөһүгэр кудаастаах этэ. Ону ол эмээххиттэр онно концерт көрө оччотооҕу эмээххиттэр били кинини билэр Бүлүүгэ хаахтыылаахтар, олохторо хаахтаахтар даҕаны көрөн онно көрүдүөргэ кэпсэппиттэрэ кылгас да кэмҥэ буоллар. Онно ол оччотооҕу кэмин эмиэ өйдүүр курдук уонна ол кинини билэр гына маахыттар күөтэлэр онно кэпсэппиттэрин онно өйдөөн хаалбыта. Ону ити сэһэммин итинэн китэрэн биэрэр. Алина Егоровна Ильина бу Мэйиккэ олоро сылдьыбытын биһиги иһиттибит. Дьон аҕата буолан манна үлэлии-хамсыы сылдьыбытын иһиттибит. Бу манна даҕатан эттэххэ, биһиги Мэйикпит нэһилиэгин кыыһа бу оскуоланы оскуолаҕа үөрэммит Саргылана Лукинична Семенова Ильина диэн билигин бу Ангина Егоровналаахха кийиит буолан олорор. Бу билэҕит да Саргылана Ильиничнаны? Билэҕит? Билигин эһиэхэ бу оҕо хамсааһыныгар Лукинична оҕо хамсааһыныгар үлэлии-хамсыы сылдьарбыт да эһиэхэ салайааччыгыт. Ону бу кини кыыһа бу эмиэ оруобуна Ангина курдук ааттаах. Ангина Егоровна Ильина диэн. Бу Ангина Егоровна Ильина диэн эмиэ кини бу холобура эдьиийэ буолар буоллаҕа дии. Бу Саргы Лукинична кэргэнэ Егор диэн. Егор Ильин диэн аҕалаах. Ол аҕатын кытта бу Ангина Ильина бииргэ төрөөбүттэр. Ону эһиэхэ бу эмиэ билиһиннэрэбин. Көҥүллээн, һэ? Маны эһиги билиэхтээххит. Анегина Егоровна ырыаларын иһитиннэриэҕэ дьэ биһи мэйикпит сүрүн оскуолатын музыкаҕа учуутала Семенова Любовь Романовна. Охотник диэн. Бу Ангина Ильина сүрдээх үчүгэйдик били ыллаан дуораһытта дии. Сэ, киһиэхэ төрөөбүт буора дойдута, төрөппүт ийэтин кэриэтэ, дууһатын ытатан ыллатан норуот кырдьыгар үөрэтэр. Киһиэхэ төрөөбүт буора дойдута төрөппүт аҕаҕа холонор, тоҥорон буһаран эрчитэн ньыгыл укулаат оҥорор. Анегина Егоровна ыллыыр ырыаларын тылыгар да тохтоотоххо төрөөбүт дойдуга таптала, төрөппүтүн ытыктыыра, чөллөркөй чуор куолаһынан киэргэтэн биэрэн сөҕүмэр иэйиитин ырыа тылларынан тиэрдэрэ өссө долгутуулаах буолан иһиллэр. Чэрэ билигин күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, оҕолор кып-кыратык бу Ангина Егоровна Ильина туһунан кылгастык кэпсэтиигэ киирэн ылыаххайын. Чэрэ оҕолор, бу бүгүҥҥү тэрээһин кэнниттэн эһиги туох өйгө-санааҕа уонна туох элбэҕи билбиккитин билигин биһиэхэ иһитиннэриэххит дуо? Анегина Егоровна туһунан биһиги сүрдээх элбэҕи биллибит, иһиттибит уонна улууска кытта күрэхтэһэ барарбытыгар бэлэммит уонна дэссе эбии бэлэмнэниэхпит. Маладьыастар. Манан Ангина Егоровна абуһат сааһыгар аналлаах тэрээһиммит түмүктэнэр. Ангина Егоровна көмүс куолаһа ыраахха диэри дуораһыйа туруохтун, өссө да уһун дьоллоох олоҕу баҕара хаалыаххайын.